Ring agengnyané pesaing sané wénten, para yowana sané nelebang widang usaha kaaptiang setata numbuhang kreativitas. Sakadi punika kabaosang akademisi Luh Kadek Budi Martini. Dasar sané patut kaanggén para yowana sajeroning nelebang widang usaha ring masa digital sakadi mangkin wantah kreativitas. Para yowana kabuatang mangda madué kreativitas ring widang diferensiasi pemasaran. Manut akademisi Luh Kadek Budi Martini, wénten tigang parindikan sané patut kauratiang para yowana ring diferensiasi pemasaran, minakadi konten antuk kreatif makarya produk sané anyar, konteks antuk kreatif misuguhang produk ramah lingkungan, miwah infrastruktur mapaiketan ring genah nglaksanayang usaha. Ipun ngwewehin, ayah-ayahan sané gelis saha dangan patut kauratiang antuk para yowana sané nelebang widang usaha. Ya, di mana kunci sukses, yaitu bagi inovasi muda di era digital ini, dalam persaingan yang sangat ketat saat ini adalah kunci suksesnya apa? Adalah kreativitas. Kreativitas bidang apa? Yang pertama adalah kreatif, yaitu dalam pemasaran, diferensiasi pemasaran. Nah, selain diferensiasi pemasaran, yang perlu juga harus disiapkan untuk UKM muda, yaitu pelayanan. Nah, ini sangat penting. Pelayanan seperti apa? Pelayanan yang cepat, pelayanan yang efisien. Kalau cepat, semua orang ingin produk yang dia inginkan cepat sampai di tangan konsumen. Begitu juga harus efisien. Efisiennya apa? Biaya murah. Ring agengnyané pesaing sané wénten, para yowana mangda purun saha nénten ajerih ring kayun ngamedalang parindikan-parindikan sané anyar. Andika.